Хӗр-пикесемпе чухне вӗҫес килет, Ытла хӗрлӗ туйӑм ҫуралать чунра. Ҫут тӗнче ҫинчен манса савас килет, Пурнӑҫ туп-тулли хӗрсем пулса ҫура. Ытарми хӗрсем, савнӑ пикесем, Пирӗн чунсене савнӑ пикесем, Йӑлтӑркка хӗрсем, чӗнтӗлле куллен парнелекенсем, Чиперте хӗрсем, ҫутӑ пикесем, шурӑ куҫсене ҫавӑракансем, капӑр пикесем, ҫиҫӗм Кристина лӑпланса хутшӑнмастӑн Уяв пики пулнӑ эсӗ чӑваш пики халех мар. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Аван-и, тӑвансем! Чи малтанах Чи малтанах ҫак зала пуҫтарӑннӑ мӗнпур куракана май тупса килме пултарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юрату сунатпӑр. Мӗн тӗрлӗ кукӑр ҫук пулӗ пикесем валли ҫак ҫутӑ тӗнчере. Паян вара Шупашкар хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2024 конкурс Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе иртет. Чӑваш пики вӑл хӑй тӗнче, йӑл кулӑ унӑн питӗнче, кӗпи тумтирӗ яп-яка, шур хурӑн пек вӑл яштака, саркайӑк пек хитре юрлать, шуракӑш пек шуса ташлать, ӗҫре те вӑл ялан малта, чӑваш пики чипер, чӑнта. Ҫак конкурса хапӑл туса йыхрава йышӑнса Чӗмпӗр, Пенза облаҫӗнчен, Тутар тата Чӑваш Республикинчен тӗрлӗ ял хулинчен чипер хӗрсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн пилӗк тӗрлӗ тупӑшура палӑртӗҫ. Пӗрремӗш конкурспа чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсӗпе хӗрсем килте хатӗрлесе килнӗ апат-ҫимӗҫпе паллаштарчӗҫ те ӗнтӗ. Жюри пайташӗсем пикесем апат-ҫимӗҫе мӗнле хатӗрлени ҫинчен каласа панине хакларӗҫ. Чӑваш пикин хастарлӑхӗ, паттӑрлӑхӗ, ӗҫӗ, илемӗ чӑваш халӑхӗшӗн малашлӑх уҫса парать, унӑн туслӑхне тата хӑватне, хӑватне ҫирӗплетсе пырать. Алшӑпатпа пурте. Хӗвеллӗ уйӑхлӑ тухья, йӑл-йӑл ҫиҫет вӑл. Хумханса карӑм. Йӑл-йӑл ҫиҫет хӗр пуҫӗнче, капӑрланса вӑййа тухса юрлать пике вӑй пуҫӗнче, ташлать пике пуҫа ухса, хӑватлӑ вӑй ун куҫӗнче. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ тухья хевте ҫӗклет ун чунӗнче. Пӗлет пике, туять пике, хӗвеллӗ кун ун умӗнче, амаҫын кӗмӗлӗ пекех ялтӑрать тӗнче ун тумӗнче. Хӗвеллӗ, уйӑхлӑ ҫутса йӑлтӑртатса хӗр пуҫӗнче асамлӑ, ӑсӑмлӑ тухья хӑват чӗртет чӑвашсенче. Сумлӑ жюри пайташӗсене паян чи пултаруллисене суйласа илме питӗ йывӑр пулмалла. Ҫапла, Кристина? Ҫапла, Алексей, ҫӑмӑл мар. Хаклӑ тӑвансем, Раҫҫей чӑваш пики 2024 конкурса хутшӑнакан пикесемпе паллаштарать! Паллаштарать! номерлӗ пике Ксения Борисова, Чӗмпӗр хули. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Василиса Воробьева, Тюмень облаҫӗ. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва хули. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике Ангелина Григорьева, Канаш тӑрӑхӗ. Улттӑмӗш номерлӗ пике Анна Демьянова, Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округӗ. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Дарья Дмитриева, Муркаш тӑрӑхӗ. Саккӑрмӗш номерлӗ пике Алена Егорова, Шупашкар тӑрӑхӗ. Хӗр пикесемпе чухне вӗҫес килет. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Анастасия Ершова, Красноармейски тӑрӑхӗ. Ҫинчен манса савас килет. Пурнӑҫ туп-тулли Вуннӑмӗш номерлӗ пике Карина Максимова, Тӑвай тӑрӑхӗ. пикесем пирӗн чунсене. Вунпӗрмӗш номерлӗ пике Елизавета Молотова, Елчӗк муниципаллӑ округӗ. Вуниккӗмӗш номерлӗ пике Кира Николаева, Комсомольски тӑрӑхӗ, Каҫалсем. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Ольга Силвестрова, Шупашкар хули. Вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике Наталья Тихонова, Етӗрне тӑрӑхӗ. Вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике Марина Чулак, Пенза облаҫӗ, Неверкин районӗ. Вунулттӑмӗш номерлӗ пике Ангелина Чураева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Ҫитет, ҫитет, Кристина Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей чӑваш пики 2024 конкурса уҫма сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Леонидович Клементьева, жюри председательне Павел Николаевич Вязова чӗнетпӗр. Сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, паян питӗ лайӑх кун. Ҫакӑн пек хитре пикесем пирӗн Чӑваш Республикинче хӑнасем, айкӑра килнӗ хӑнасем. Вӗсене пурне те саламлатпӑр паянхи уявпа. Ман уйрӑмах тав сӑмахӗ калас килет регионтан килнӗ ентешсене, жюри пайташӗсене, сире, тӑван халӑх, ҫавӑн пек активлӑ пурнӑҫра пулнӑшӑн паян пирӗнпе Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулнишӗн сире пурне те тав. Ҫак уявра эпӗ шутлатӑп, пурте ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Эсир маттур, хӑраман, пурте сирӗн алӑра, сире пурне те ҫӗнтерӳҫӗ пулма сунатӑп. Тавах. Ырӑ пултӑр, хаклӑ чӑвашсем, ентешсем, кунта килнӗ хӑнасем. Тавтапуҫ сире, конкурсанткӑсем. Эсир паян ҫак сцена ҫине тухма килӗшнӗшӗн эпир сирӗнпе савӑнатпӑр. Пурте сире курма килнӗ. Сирӗн ҫине питӗ вӑйлӑ пӑхатпӑр паян. Сире пурне те пысӑк сӑмах каласшӑн. Чӑваш культури, чӑваш чӗлхине ҫакӑн пек пухӑнса пӗрле-пӗрле чӑваш чӗлхине чӑвашсем мӗнле хитре тӑхӑннине пӑхсассӑн эпир савӑнатпӑр. Пирӗн пурнӑҫ малалла тӑсӑлать. Эпӗ халь яланах ҫакӑн пек сӑмахсемпе ҫӳреп. Ҫулталӑкра 365 кун, кашни кун пӗр сӑмах чӑвашла вӗренсессӗн 360 сӑмах пӗлетпӗр. Ман ҫавӑн пек девиз. Тавтапуҫ пурне те кунта килнӗшӗн. сӑнӳкерчӗк турӑмӑр. Тавах, Валерий Леонидович, Павел Николаевич тархасшӑн сире залра вырӑн йышӑнма ыйтатпӑр. Раҫҫей чӑваш пики 2024 конкурса хутшӑнакан пикесене ӑнӑҫусем сунса ирӗк парсамӑр сире жюри пайташӗсемпе паллаштарма. Вязов Павел Николаевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Газпа строительство компанийӗн генеральнӑй директорӗ. Еремеева Юлия Владимировна, 2023 ҫулхи Раҫҫей чӑваш пики. Карпов Юрий Михайлович, Волгоринстрой пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ, Елчӗк ентешлӗхӗн ертӳҫи. Кольцов Андрей Николаевич, Красноярск тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн вице-президенчӗ. Муллин Алексей Васильевич, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн советникӗ, Деловые дороги пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ. Сухарева Саригель Ирина Витальевна, Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн академикӗ, Пушкӑрт Республикин чӑвашсен Канашӗн ертӳҫи, истори наукисен докторӗ, ҫӗршер сӑвӑ юрӑ авторӗ тата юрӑҫ. Савинова Ольга Николаевна, поэт, юрӑҫ. Хаклӑ куракансем, чипер пикесене алӑ ҫупса хавхалантаратпӑр. Вӗсене виҫҫӗмӗш конкурса визитка конкурсне хатӗрленме ӑнӑҫу сунса ӑсатса яратпӑр. Тинӗсне выртан хӗмле пуҫусем, Юнтайӑк пулаҫҫӗ хирӗҫ тӗл пулса. Хӗрсемпе чухне ҫунатлӑ йӗрсем, Кӑмӑл ҫӗкленет ытарлӑн калаҫса. Ытарми хӗрсем, савнӑ пикесем, Пирӗн чунсене илӗртекенсем, Савнӑ пикесем, йӑлтӑрка хӗрсем, Чӗрелле куллен парнелекенсем. Патӑрьел тӑрӑхӗ. Сывӑ-и, тӑванӑм, тусӑм, манӑн хаклӑ куракан. Паллашмашкӑн хапӑл турӑм, килсе ҫитрӗм аякран. Раштав кунӗн ҫут саламӗ ӑшӑттӑр пурин чунне. Паянхи уяв хавалӗ пӗрлештертӗр-и пире? Пӑлапуҫ Пашьел вырнаҫнӑ хыр вӑрманӗ хӗрринче. Ҫакӑнта эп кун кунлатӑп Бахитовсен ҫемйинче. Ятӑм ман Анастасия, кӗҫӗн хӗрӗп ҫемьере. Ачаш хӗр-ха ку ан тейӗр, ӗнентерӗп эп сире. Эп чӑваш пики, саватӑп, пурсӑра та чунтанах. Туслӑха мала хуратӑп, юлташсем те ман нумай. Иртрӗ ман хавас ачалӑх атте-анне ӑшшинче. Парнелерӗ вӑл асамлӑх мана ҫуках ӗмӗрне. Картлашки пур пурнӑҫ ҫулӗн Эп вунҫиччӗмӗш ҫинче вунпӗрмӗш класа ҫӳретӗп Пӑлапуҫ Пашьел шкулне. Маншӑн иккӗмӗш кил пулчӗ, вӑй парать, хавал, пехил. Тӑрӑшса эп вӗренетӗп, тӑваттӑ пиллӗкпе эппин. Чун уҫҫи пулайрӗ юрӑ, юрататӑп юрлама, ташлама та кӑмӑллатӑп, ан ӳркен ална ҫупма. Спорт тӗнчи те илӗртӳллӗ, волейбол ман киленӳ. Мухтанать тесе ан питлӗр, чылай пулчӗ ҫитӗнӳ. Волонтер пулса тимлетӗп, пархатарлӑ ӗҫ, сӑвап. Пулӑшу ҫынна кӗретӗп, хушасса кӗтсе лармап. Тӑрӑшса ӗҫлетӗн, чысӗ сан ҫумра ялан ҫӳрет. Икӗ хут стипенди илтӗм, ӗмӗт инҫете чӗнет. Ӗмӗтсем аслӑ, шухӑшсем ҫирӗп, кӑмӑлӑм уҫӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсем патнелле ҫирӗп утӑмсем тӑватӑп. Мӑн асаттесен пилӗпе тӗрӗс ҫулпа малашлӑх патне туртӑнатӑп. Савӑнатӑп хам чӑваш пулнишӗн тавтапуҫ. Маттур пике. Сирӗн ума вара иккӗмӗш номерлӗ пике васкать Ксения Борисова, Чӗмпӗр хули. Таҫта, инҫетри-инҫетри галактикӑра тӳпере ҫамрӑк ҫӑлтӑр ҫутатать. Ҫап-ҫутӑ вӑл, илемлӗ. Хӑйӗн хӑвачӗпе вӑл тӗнче тӗтӗмлӗхне ҫутатать. Унӑн кӳршисем, ҫӑлтӑрсем, ӑна ҫӗр ҫинчи ҫынсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ, ырӑ, ӑслӑ, пӗр-пӗрне черченлӗхпе тата ачашлӑхпа ӑшӑтаҫҫӗ теҫҫӗ. Сывӑ тӗнче уҫлӑхӗнче вӗҫсе ҫӳрекен ҫӑлтӑрӑн ҫав кӗлентермӗш чунсемпе паллашас килет. Вӑл ҫӗр ҫине анса пӗрисен чӳречинчен пӑхать. Унта вӑл тин ҫеҫ ҫуралнӑ пӗчӗк ачан куҫӗсенче ҫуталса илет те ӑна хӑйӗн илемне парнелет. Пӗчӗк ачана ашшӗпе амӑшӗ Ксения тесе ят панӑ пулнӑ. Ҫулсем иртнӗ, ҫемӗн пирӗн хӗрача ӳссе илемлӗ хӗр пулса тӑчӗ. Эпӗ час-часах ҫӗрлехи тӳпелене пӑхатӑп. Хӑш чухне мана ҫӑлтӑрсем калама ҫук илемлӗ, анчах ҫав тери телейсӗр пек туйӑнаҫҫӗ. Этем кӑмӑл-туйӑмӗпе савӑнӑҫӗсене, юратӑвне туйма пултараймаҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Эпир вара пултаратпӑр. Икӗпин те ҫиччӗмӗш ҫулхи пушӑ юйӗн вуннӑмӗшӗнче Чӗмпӗр хулинче пӗр-пӗрне юратакан икӗ ҫын ашшӗпе амӑшӗ пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен мӗн пур юратӑвне, ырӑ чун-чӗрене хӗрне пама тӑрӑшнӑ, аслисене пулӑшма тата хисеплеме вӗрентнӗ. Ҫапла ҫемьере чӑн-чӑн пулӑшакан ҫитӗннӗ. Эпӗ тавралӑхпа ҫут тӗнче илемӗпе кӑсӑкланса ӳсрӗм. Хулара пурӑнсан та мана аттепе анне тӑван чӑваш чӗлхине вӗрентеҫ. Ҫемье ҫинчен тата чи илемлӗ вӑхӑт ачалӑх ҫинчен калас пулсан, эпӗ питӗ телейлӗ ҫын. Мӗншӗн тесен юратура, ачалӑхра ӳснӗ. Манӑн икӗ пӗчӗк шӑллӑм пур. Пурнӑҫра чи хакли маншӑн пирӗн пысӑк, туслӑ ҫемье. Питӗ пысӑк тав сире, аттепе анне. Пултарулӑхпа эпӗ ачаранпа кӑсӑкланатӑп. Ӳкеретӗп, ташлатӑп, юрлатӑп. Ташласа облаҫри, регионти тата пӗтӗм Раҫҫей конкурссене хутшӑнатӑп. Лауреат ята тивӗҫетӗп. Икӗ ҫул каялла бакалавр вӗренме тытӑнтӑм. Пурнӑҫра манӑн пысӑк ӗмӗт пур. Ӑна пурнӑҫлас тесе лайӑх вӗренме тӑрӑшатӑп. Халӗ эпӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Ку чи кӑткӑс та яваплӑ тапхӑр. Пулас профессине кӑна мар, малашлӑха суйламалла вӗт. Ман умра икӗ ҫул тӑрать. Пӗри анне йӗркипе кайса ҫынсене медицина пулӑшӑвне парасси, тепри атте ҫулне суйласа обществӑна хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Професси пирки эпӗ нумай шухӑшларӑм. Икӗшӗ те мана килӗшеҫҫӗ. Анчах сывлӑх сыхлавне суйма илтӗм, медицина институтӗнче кӗме ӗмӗтлентӗм. Ӗмӗт ҫынна телейлӗ тӑвать. Эпӗ те ӗмӗтлентӗм. Тата пысӑк ӗмӗт манӑн. Тӗнчери тӑнӑслӑх, тӗнчери мир. Ҫӗнтерӳсем тата та пулӗҫ. Сире пурне те шантаратӑп. Тӳп-тӳррӗн, кӑмӑллӑ йӗркеллӗ, хастар та ҫирӗп ҫитӗнсе. Эп пулӑп шел кӑвар чӗреллӗ, нихҫан та тӑмӑп ӳркенсе. Хӗрӳ ӗҫри кайри пулмӑп, чӑваш ятне сая эп ямӑп. Паян конкурсра хутшӑнакансене пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Мана итленешӗн пысӑк тав. Тавтапуҫ. Воробьева, Тюмень облаҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, салампа сирӗн умра Василиса Воробьева. Эпӗ Тюмень облаҫӗнче, Чӑваш ялӗнче, Канашра ҫуралса ӳснӗ. Мана аттепе анне чӑваш ялне, чӗлхине юратма, упрама вӗрентнӗ. Мана анне чӑваш такмакӗсем юрлама, тӑмшӑхли ҫинче выляма вӗрентет. Тӑмран тӗрле фигурлисем тӑвать, вӗсене чӑваш орнаменчӗпе сӑрлать. Атте чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхне хавхаланса, каланса парать. Манӑн пичче маншӑн пысӑк, премьер пулин те. Унӑн телейлӗ те пысӑк ҫемье. Ачаранах эпӗ лара тӑра пӗлмен. Элтӗрпе яранса районти соревнованинчен медальсемпе, кубоксемпе таврӑннӑ. Шкулта кадетсен класӗнче «Пантера» хутшӑннӑ. Облаҫра та ҫӗнтерӳсем пулнӑ, мана кӗҫӗн сержант ятне панӑ. Савӑнпа та эпӗ хамӑн пурнӑҫа полици ӗнипе ҫыхӑнтарнӑ. 2023 ҫулта Академия управления и производства города Москвы по направлению юриспруденция вӗренсе тухнӑ. Паянхи куна профессимпе ӗҫлетӗп, инспектор по делам несовершеннолетних. Манӑн ӗҫ ҫӑмӑл мар пулсан та эпӗ хамӑн ӗҫпе мухтанатӑп. Эп ташлама, юрлама, халӑха савӑнтарма юратап. Ачаранах сцена ҫинче вылятап. Ташлатӑп, юрлатӑп, шӑхличпе калатӑп «Тантӑш» ансамбль ушкӑнӗнче. Халь эпӗ кунта Тюмень хулине кӑтартатӑп. Нумаях мар Тюменьте конкурс «Чӑваш пики 2024» иртрӗ. Унта эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Ӗҫре те пӗрле ӗҫлекенсем унпа савӑнаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫренте конкурс ылтӑн кӳркине ирттереҫҫӗ. Унта та эпӗ чӑваш национальностьне кӑтартрӑм. Ытти халӑх йышӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эпӗ чӑваш хӗрӗ пулнишӗн мӑнаҫланатӑп. Ман чунра чӑваш юнӗ тапать. Тавтапуҫ. Сирӗн ума вара пиллӗкмӗш, тӑваттӑмӗш номерлӗ пике Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва хули. Ҫемьешӗн чи пысӑк та телейлӗ самант вӑл ача ҫурални. Ача ҫуралнӑранпа ҫемьере телей, савӑнӑҫ, юрату вӑйланать. Ҫапла юпа уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнчи Элшел ялӗнче пурӑнакан Герасимовсен ҫемйинче пӗчӗк симӗс куҫлӑ йӑл-йӑл кулакан хӗр ҫуралчӗ. Ах, хӗрӗм, пурнӑҫу мӗнле пулӗ-ши сан? Аслӑ Турӑҫӑм, чун-чӗререн ыйтатӑп санран, пирӗн хӗре упра. Пире вара вӑй пар ӑна ӳстерме. Эпӗ сана ҫуратсанах Ксения ят пама шут тытрӑм. Ҫапла. Акӑ ӗнтӗ шкула кайма та вӑхӑт ҫитрӗ хӗрӗм. Лайӑх кӑна вӗренсе пӗтермелле пултӑр. Пиллӗк паллӑсемпе кӑна вӗренмелле пултӑр ачам. Экзаменсене хатӗрленмелле. Эп сиртен пил ыйтатӑп. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр, хӗрӗм. Турӑ сана пулӑшса тӑтӑр. Ага, анне, итлетӗп. Хӗрӗм, эс ӑҫта? Халӗ эпӗ шкулта-ха. Олимпиада хатӗрлентӗмӗр. Ун хыҫӗнчен вара каскад ушкӑн репетицине юлатӑп. Унта эпир ҫӗнӗ юрӑсем, ташӑсем вӗренетпӗр тата уявсене хатӗрленетпӗр. Сан веҫех пулӗ, ачам. Тавтапуҫ сана, анне. Эпӗ сире питӗ хытӑ юрататӑп. Акӑ анне, паян ман ҫине залран пӑхатӑн тата сӑмах паратӑп. Эпӗ сана нихӑҫан та кӳрентерместӗп, хамӑн тӗллевсене яланах пурнӑҫлантаратӑп. Чӑваш пики конкурса хамӑн пултарулӑхсене кӑтартма хутшӑнтӑм. Конкурс чи ырӑ та вӑйлӑ енсене ҫын умне ҫитерме тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗ мӗн тери пултаруллӑ та тулӑхлӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Тавтапуҫ. Кӗтсе илӗр. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике Ангелина Григорьева, Канаш тӑрӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, юратнӑ юлташсем, хисеплӗ жюри тата курма килнӗ хаклӑ хӑнасем. Эпӗ, Ангелина Григорьева, 17 ҫулта Канаш районӗнчи Вӑтакас Татмӑш ялӗнче ҫуралнишӗн питӗ хавасланатӑп. Ҫак вырӑн маншӑн чи хитри, чи тӑванни, чи илемли. Эпӗ Вӑтакас Татмӑш вӑтам шкулӗнче вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Тӗрлӗ олимпиада конкурса, ӑмӑртӑва, шкул ӗҫне хутшӑнатӑп. Хамӑн ҫӗнтерӗве вара юратнӑ аттепе аннене, вӗрентекенсене халаллатӑп. Чӑваш этнопедагогӗн Геннадий Волковӑн ҫичӗ пилне тытса пыма тӑрӑшатӑп. Шкулта пиллӗк паллӑсемпе вӗренетӗп, юрӑ-ташша кӑмӑллатӑп. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрӗ пекех тӗрлетӗп, ҫӗлетӗп. Сӳс хӗреллӗ хурҫӑ йытӑ пулӑшнипе эреш тӗнче ӑсталатӑп. Спортпа та туслӑ, волейбол, баскетбол выляса район тата республика ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнатӑп. Ӑна юратни мана пур ҫӗрте те аталантарать, пур енлӗ те хавхалантарать. Манӑн чи пысӑк ӗмӗт вара ҫӗршывра тӑкӑҫлӑх пулни, атте-анне сывӑ пурӑнни. Мана мӗн пӗчӗкренех юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн аттепе аннене тав тӑватӑп. Маншӑн вӗсем яланах ырӑ тӗслӗх. Манӑн чи пысӑк ӗмӗт вара хамӑн ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласси. Вӗренсе тухса алла лайӑх та кирлӗ специальноҫ илесси. Тӑван енӗмре, чӑваш ялӗнче, сапӑр халӑх хушшинче эп чӑваш хӗрӗ, 100 000 юрӑ, сӗрт кӗввинче эп туятӑп халӑх тӗрекне. Мана итленӗшӗн питӗ пысӑк тав. Улттӑмӗш номерлӗ пике Анна Демьянова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Ай-уй, мӗн чухлӗ ӗҫ ялта. Аттепе анне ӗнерӗшпе кайрӗҫ те, эпӗ паян ирпе-ирех ӗне сурӑм, выльӑх-чӗрлӗх апатларӑм, чӳрече умӗнчи чечексене шӑвартӑм. Чӑваш пики конкурса та Аван-и, сывах-и, ӗҫчен те тарават, илемлӗ те сӑпайлӑ ентешӗмӗрсем. Сывах-и, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ырӑ кун пултӑр, ентешӗмӗрсем. Акӑ эпӗ сирӗн умӑрта. Апла паллашар-ха. Мана Аня тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнатӑп. Ҫӗрче вӗрен пӗр илемлӗ кӗтессинче, вӑрман варринче, Сӗнтӗр шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ Сӗнтӗрпуҫ ялӗнче. Тӑван кӗтес атте-анне килӗнчен пуҫланать. Пирӗн туслӑ ҫемье пилӗк ҫынран тӑрать. Эпӗ вара чи кӗҫӗнни. Кӑҫал Шуршӑлти Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ вӑтам шкула ылтӑн медальпе пӗтертӗм. Ачаранпах журналист пулас ӗмӗте пурнӑҫлама Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗтӗм. Мӗн пӗчӗкренпех эпӗ юрлама, ташлама, сӑвӑ вулама юрататӑп. Волонтер ӗҫне те кӑмӑллатӑп. Тӗрлӗрен спорт ӑмӑртӑвӗсене те хутшӑнатӑп. Сӗнтӗрпуҫ культура ҫурчӗн сцени ҫинче тӑватӑ ҫултанпах хамӑн пултарулӑхпа ял халӑхне савӑнтаратӑп. Ҫепӗҫ те илемлӗ, таса чӑвашла калаҫса. Тӗрлӗрен концерт программисене, ял уявӗсене, конкурссене ертсе пыратӑп. Пурнӑҫра хастар пулсан пур ӗҫе те ӗлкӗрме пулать. Пуҫа усмалла мар кӑна. Турӑ пулӑшсан, хӑв тӑрӑшсан, пур йывӑрлӑхсене те ҫӗнтеретӗнех, вӗрентеҫҫӗ мана аттепе анне. Пурнӑҫри ҫак чи хаклӑ та ҫывӑх ҫынсене ҫав тери юрататӑп. Мана кун ҫути парнеленӗшӗн, ӑс парса пынӑшӑн чунтан тав тӑватӑп. Эп чӑваш, манра чӑваш юнӗ юхать. Ҫавӑнпа савӑнсах чӑвашла калаҫатӑп. Хам чӑваш пулнишӗн чӑннипех мӑнаҫланатӑп. Тавах сире. Ай-юй, репетици тӑва-тӑва апат пӗҫермелли ҫинчен мансах кайнӑ. Пукравра какай кукли пӗҫертӗм те килтисем ҫав тери килӗштерчӗҫ. Паян та ҫав шухӑшпах чуста лартса ятӑм. Ӗнтӗ хӑпарчӗ пулин те чӑптарам-ха эпӗ. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Дарья Дмитриева, Муркаш муниципаллӑ округӗ. Салам, Шупашкарӑм, салам, Чӑваш Ен, салам илсе килтӗм Муркаш ҫӗрӗнчен. Паян эп кунта уявра, хавас эп сире пурне те курма. Пӗрлех ман аннеҫӗм, пӗрлех ман атте, пӗрлех йӑмӑкпа шӑллӑм та. Юратнӑ ҫемье вӑй парать кунсерен, савнап чӑваш пулнишӗн ман пек телейли ҫук та пуль. Ырри, лайӑххи пуҫланать ҫемьерен, каласа памалли мар тем чуль. Эп ӳсрӗм, вӑй илтӗм Муркаш ҫӗрӗнчен, савӑнап чӑваш пулнишӗн, чӑваш пики пулса ҫуралнӑран. Нихҫан та, никамран та вӑтанман, чӑваш чӗлхи те маншӑн чи тӑван. Паян эпӗ вӗрентекен, паратӑп пӗлӳ Нискасси шкулӗнче, васкатӑп ӗҫе ирсерен. Халӗхе вӗренетӗп аслӑ шкулта. Кӗҫех диплом илӗ палла. Чуна уҫатӑп юрӑ-ташӑпа, мӗн пӗчӗкрен пит туслӑ сценӑпа. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан вӗҫтереп театра, куллен тухатӑп тӗрлӗ сӑнарпа. Ҫынра хаклатӑп ырӑ кӑмӑлне, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ пулнине, тӳр кӑмӑлпа таса пурӑннине. Аннен ӑшӑ алли, илемлӗ кулли мана хӑнӑхтарчӗ ҫеҫе. Аттен ҫирӗп кӑмӑлӗ, ырӑ чӗри вӑй параҫҫӗ вӗҫме ҫӳлелле. Ӗмӗтсем манӑн аслӑ, тӗллевӗ пӗрре, пулаҫҫӗ-ҫке чӑн-чӑн этем. Манӑн ҫут ҫӑлтӑр вылять тӳпере, ыррине ӗненеп тӑвансем. Манар мар тӑван халӑхӑн ӑс-хакӑлне, хисеплер, пулӑшар пӗр-пӗрне. Ламран лама хушса пынӑ мулне, пӗтме парар мар ӗмӗрне. Паян пӗрле чух савӑнар юлташсем, чӑвашла ташласа киленер, чӑвашла юрласа, чӑвашла калаҫса утар малалла ҫамрӑксем. Малалла саккӑрмӗш номерлӗ пике Алена Егорова, Шупашкар муниципаллӑ округ. Хаклӑ жюри пайташӗсем, куракансем, тӑвансем, пурне те пысӑк салам! Мана Егорова Алена тесе чӗнеҫҫӗ. Паян Шупашкар муниципалитет округне хӳтӗлетӗп. Эпӗ Апаш ялӗнче ҫуралнӑ. Унтах та пурӑнатӑп. Манӑн ял хӑйӗн археологи культурипе палӑрса тӑрать. Апаш ялӗ чаплӑ ял. Эпӗ туслӑ ҫемьере ҫитӗнетӗп. Аттепе анне, аппа тата эпӗ. Халӗ вунпӗрмӗш класра вӗренетӗп. Шкулта вӗренӳре ҫеҫ мар, пур ӗҫре те эп хастар. Тӗрлӗ конкурс, олимпиадӑсене хутшӑнса муниципалитет тата республика шайӗнчи чи малти вырӑнсене йышӑнма тивӗҫлӗ пултӑм. Вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра фотографсен курсне ҫӳретӗп, медиа направленине алла илме хӑнӑхатӑп. Иккӗмӗш ҫул волонтер ӗҫне хутшӑнатӑп. Ҫынсемпе ӗҫлеме мана питӗ килӗшет. Хама эпӗ савӑнӑҫлӑ туятӑп. Мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче сӑвӑсем калама юрататӑп. Апаш халӑх театрӗн ачасен ушкӑнӗнчи тӗрлӗ спектакльте тӗрлӗ сӑнарсене калӑплатӑп. Чӑваш сӑввисем маншӑн чун уҫҫи. Ҫамрӑк пулсан та эпӗ хама пултаруллӑ ҫын тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пурнӑҫра пур енлӗн хама кӑтартма тӑрӑшатӑп. Мана чӑваш сӑввисем, йӑла-йӗркисем тата юрӑсемпе ташӑсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ тепӗр ҫул Чӑваш патшалӑх университетне чӑваш филологи уйрӑмне вӗренме кӗресшӗн. Эпӗ чӑваш хӗрӗ пулнишӗн Питӗ мухтанатӑп. Аттепе аннене тав тӑватӑп. Эпир, чӑвашсем, пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Мотор! Тавах! Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике Анастасия Ершова, Красноармейски муниципаллӑ округӗ. Алӑ ҫупса хавхалантарар чипер хӗре. Мана Анастасия Ершова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ вунпӗрмӗш класра Трак вӑтам шкулӗнче Красноармейски салинче вӗренетӗп. Чӑваш Ен юратнӑ та хаклӑ, хӗвеллӗ те ҫутӑ вырӑн тесе шутланать. Ахальтен мар ваттисем ҫапла каланӑ: Тӑван ҫӗршыв ӑшши, чӗрем тулли ырри, Тӑван ҫӗршыв сывӑ пулсан, тӑван йӑху та пулӗ сан. Эпӗ паян пурне те хӗвеллӗ кун, хӗвеллӗ кунсемпе пӗрле телейлӗ ҫулпа утма, ырлӑх-сывлӑхпа пурӑнма сунатӑп. Чӑваш хӗрӗ пит маттур, ун аллинче ӗҫ вӗрет, чупса ӗҫлет, ӳркенмест, ҫынна ырлӑх ҫеҫ кӳрет. Эпӗ яланах пулӑшма хатӗр. Район пурнӑҫӗнче активлӑ хутшӑнатӑп. Республика тата регионсем хушшинчи олимпиадӑсенче малти вырӑнсем йышӑнатӑп. Районти тата шкулти волонтер ӗҫӗсене яланах ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Трак вӑтам шкулӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева шкулти этнографи музейӗпе паллаштартӑм. Вӗренӳре эпӗ кӗрсех пыратӑп. Тӑххӑрмӗш класа эпӗ хӗрлӗ аттестатпа пӗтертӗм. Вунпӗрмӗш класа та ҫав тӗллевпех пӗтересшӗн. Шкул пӗтерсен эпӗ хамӑн пурнӑҫа медицина енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑрӑшса вӗреннине кура республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗн ятне парса чысларӗҫ. Чӑваш хӗрӗ, йӑла-йӗрке управҫи. Ман кукаҫипе кукамай 60 ҫул патне пӗрле савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Кукаҫи Ершов Николай Гаврилович, вӑл паллӑ ӑста сӑвӑҫи, журналист, прозаик, хаклӑ юлташ та ырӑ ентеш. Вӑл Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш халӑх академийӗн чӑн членӗ. Чӑваш пики, хӑюллӑ та хастар. Иртнӗ ҫул эпир Трак вӑтам шкул ачисем Мускава ВДНХна кайса килтӗмӗр. Мускавра Анатолий Геннадьевич Аксаковпа тата Дмитрий Анатольевич Захаровпа тӗлпулу пулчӗ. Вӗсем пире хӑйсен пурнӑҫ ҫулӗсемпе паллаштарчӗҫ, малалла пысӑк утӑмсем тума хавхалантарчӗҫ. Чӑваш пики, ӗҫчен хӗрӗ. Чӑваш хӗрӗсем пӗчӗкренпех тӗрленӗ. Эпӗ те пӗрремӗш класранпа пуҫласа Заволжский клуба тӗрлеме ҫӳретӗп. Ман ертӳҫи Жанна Михайловна. Вӑл мана чӑваш тӗррин никӗсне хывнӑ. Ан ҫеҫ тӗрлеме, пурҫӑн ҫиппе йӗрлеме, капӑрланма, тумланма, шеп те пулӗ тӑхӑнма. Тавтапуҫ мана итленӗшӗн. Малалла вуннӑмӗш номерлӗ пике Карина Максимова, Тӑвай муниципаллӑ округӗ. Хаваслӑрах! Ырӑ кун пултӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, ҫак уявӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Сире хампа паллаштарма кӑмӑл турмӗ паян. Ҫӗрпин тӗрӗ ҫӗршывӗнче, Ҫӗн Пуянкас ялӗнче, атте-анне ҫуртӗнче эпӗ куртӑм ҫут тӗнче. Ӳсрӗм эпӗ савӑнса, туслӑ ҫемье хӳттинче. Юратрӑм эпӗ анне панӑ чӗлхене, ҫепӗҫ чӑваш чӗлхине. Ӳркенместӗп ӗҫлеме, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме. Юрра-ташша эп пит кӑмӑллатӑп, сцена ҫинче хама кӑтартатӑп, хӑнӑхатӑп ал ӗҫне, хӗр упраҫ ӗҫӗсене. Ӑсталарӑм ун ҫакки, тухьяпа хӑлха унки, акӑ курӑр ман ҫинче. Хальлӗхе эпӗ Ҫӗн Пуянкас шкулӗнче вӗренетӗп. Куллен-куллен ӑс пухатӑп, хама тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслетӗп, спортпа туслашатӑп, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнатӑп, тӗрлӗ соревнованисене хутшӑнатӑп, малти вырӑнсем йышӑнатӑп. Сӑвӑ вулама та юрататӑп. Сӑвӑ манӑн чунра илем, телей, савӑнӑҫ туйӑмне вӑратать. Эпӗ волонтер та, ватӑ ҫынсене пулӑшатӑп. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсене халалласа лартнӑ палӑкӗсене юртан, ҫӳп-ҫапсенчен тасатма тухатӑп. Хамӑн ӗҫ результатне курсан эпӗ питӗ савӑнатӑп. Мана вӑл вӑй хушать. Пултаруллӑ пулнӑ май 2024 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пултӑм. Тус-юлташ пурришӗн савӑнатӑп, уҫҫӑн вӗсемпе калаҫатӑп, йывӑр самантра пулӑшатӑп. Манӑн ӗмӗт шкула лайӑх вӗренсе тухасси, унтан аслӑ пӗлӳ илсе ҫӗршыва юрӑхлӑ та усӑллӑ ҫын пуласси. Манпа паллашма кӑмӑл тунӑшӑн пурсӑра та пысӑк тав. Юратнӑ Чӑваш Енӗм, яту та сан, чӗлхемӗр те хӑватлӑ. Эс пиншер кӗвӗпе, 100 000 ташӑпа ҫунатлӑ, аваллӑхри пуян сӑмахлӑх халӑхсен ҫыхӑнӑвне упрать. Чӑваш ҫӗршывӗ пурӑнать пулсассӑн Раҫҫейӗм те пуласлӑха утать. Эпӗ, Молотова Елизавета, 17 ҫул ытла Елчӗк районӗнчи Елчӗк ялӗнче ҫунат хушатӑп. Елчӗкри вӑтам шкулти 11-мӗш класра вӗренетӗп. Вӗренетӗп тӑрӑшса, пӗтӗм вӑй-хала парса. Юрлама-ташлама юрататӑп ачаран. Тӗрлӗ предмет олимпиадисене, конкурссене те хаваспа хутшӑнатӑп. Ҫамрӑк чун ыйтнипе тусрӑм спорт вӑййипе. Пӗтӗм ҫитӗнӳсене шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулса тӑнӑ эпӗ темиҫе хут та. Салам, савӑк кӑмӑл пулнипе шӑрантарап юррине, чӑваш ташшине ташлатӑп, ҫынсене савӑнтаратӑп. Мӗнпур ҫитӗнӗвӗсемшӗн тав тӑвап тӑвансене, юратнӑ атте-аннене, мӗнпур тус-юлташсене. Саламлатӑп тӑван таврана. Сар хӗвел пек Елчӗк енӗм, юрататӑп сан ҫутӑ сӑнна. Сан пархатарлӑ ҫӗр ҫинче ҫураллӑ паллӑ ентешсем Игнатьев, Геннадий Волков, халӑх артистки Музыкантова, Баранов Роберт генерал-майор. Ҫӗнелчӗк ҫӗрӗн виҫӗ СССР геройӗ Беляев, Андреев, Иванов, тӑванӑм шкулӑм хисепленсе тӑракан Раҫҫей Геройӗ Николай Алексеевич Петров. Елчӗк енӗм, эс йӑваш, эсӗ чӑн-чӑн чӑваш, хӑнана яланах пит хавас. Кам мухтанмӗ санпа, кам юратмӗ сана, эс пуян пур енчен те. Мӑнаҫланатӑп ял-йышпа, хам ҫуралнӑ ҫӗршывпа. Тӗрлӗ халӑх ал тытса пурӑнатӑп туслӑхра. Эпир, Елчӗк ҫамрӑкӗсем, нихҫанне те пуҫа усмастпӑр, яланах малтисем шутӗнче. Вут хӑват ҫумне хӑват хушатӑн эсӗ. Тӑван ҫӗршывӑм, Чӑваш Енӗм, Елчӗк Ен. Ҫак хура ҫӗр ҫинче ӳснӗ чӑн чӑваш ачисем, Кунта вӑйсӑр ҫынсем ҫукка, ара эпир енчӗксем. Каччисем патвар тӗреклӗ, хӳхӗм пирӗн пикесем, Ҫурчӗсем кермен пек хӑтлӑ, ман сӑваплӑ Елчӗксем. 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 Елчӗксем! Маттур! Маттур, маттур. Сирӗн ума вара вуниккӗмӗш номерлӗ пике васкать. Кира Николаева, Комсомольски тӑрӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӳресем, хаклӑ хӑнасем, курма килнӗ тӑван пӗтӗмсем. Сирӗн умӑрта эпӗ, Кира Николаева. Утатӑр-и, чупатӑр-и, сывӑ пурӑнатӑр-и, йышӑнсамӑрччӗ манран Каҫал тӑрӑхӗнчи Аслӑ Чурачӑк хӗрӗнчен. Куҫпа пӑхса виҫейми, ытам тытса ҫитейми, хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам! Пит нумай калаҫас мар, хам ҫинчен те кӑштах калас. Килнӗ эпӗ ҫут тӗнчене ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Аслӑ Чурачӑк ялӗнче Николаевсен ҫемйинче. Сисмесӗрех шӑвать кун-ҫул, унтанпа иртрӗ 16 ҫул. Ак тӑратӑп сирӗн умра, ҫакӑн пек хӗр куратӑр-и? Халӗ эпӗ тӑрӑшса, пӗлӳ пухатӑп савӑнса. Вӑтам шкул юратнӑ кил, вӑй парать, халал, пехил. Каласассӑн сӑмах май, тус-юлташсем ман нумай. Юрра-ташша кӑмӑллатӑп, конкурссене хутшӑнатӑп. Пӗр вырӑнта ларма юратмастӑп, пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшатӑп. Хамӑрӑн тӑван чӗлхемӗре чун-чӗререн юрататӑп! сцена ҫине 13-мӗш номерлӗ пике васкать Ольга Сильвестрова, Шупашкар хули. Алӑ ҫупса хавхалантарать тепӗр хутчен. Ырӑ кун хисеплӗ тӳресем, ҫак ӑмӑртӑва килнӗ хастар пикесем, тус-тантӑшсем, куракансем, йышӑнса илсемӗр манран, куҫпа пӑхса виҫейми, ытам тытса ҫитейми хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам. Мана Ольга Сильвестрова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ 18 ҫулта. Ҫут кӳлӗсемлӗ, сӗм вӑрмансемлӗ, юмах тӗнчи евӗр илемлӗ Йӗпреҫ енӗн пӗр кӗтесӗнчи Клӗмкасси ялӗнчи Сильвестровсен ҫемйинче ҫуралса ӳссе ҫитӗнтӗм. Манӑн пысӑк та туслӑ ҫемье. Аттепе анне тӑван ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Эпӗ вӗсен иккӗмӗш хӗрӗ. Кӑҫал Пучинке вӑтам шкулӗнчен вӗренсе тухрӑм. Халӗ Чӑваш Ен тӗп хулинчен Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе географи факультетӗнче публичная политика и социальные науки уйрӑмра тӑрӑшса ӑс-тӑн пухатӑп. Аттепе анне пире пӗчӗкренпех ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Ҫавӑнпа та пур ӗҫе эпир пӗрле тума тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне анне пире ҫыхма ҫӗлеме, вӗтӗ шӑрҫаран тӗрлӗ чӑваш капӑрлӑхӗ, сӗрӗ тӗрлеме вӗрентсе ӳстерчӗ. Ҫавӑнпа та алӑ ӗҫӗ те тума ӑста эпӗ. Шкулта вӗреннӗ ҫулсем маншӑн питӗ асамлӑ та хаклӑ пулчӗҫ. Унта ман тус-юлташсем, юратнӑ вӗренекенсем тата ҫывӑх ҫынсем. Шкулта тӑрӑшса пӗтӗм вӑя хурса вӗрентӗм те хӗрлӗ аттестатпа ылтӑн медале тивӗҫрӗм. Шкулта иртекен мӗнпур мероприятисене эпӗ яланах хутшӑнма тӑрӑшаттӑм. Тӗрлӗ конкурссенче, спорт ӑмӑртӑвӗсенче, конференцисенче ялан диплом грамотӑсем илме тивӗҫлӗ пулаттӑмччӗ. Кӑҫал районта иртнӗ Чӑваш пики тата Чураш пики ӑмӑртусенче те хамӑн пултарулӑха кӑтартрӑм. Ытларах мана фольклор кружокӗ килӗшетчӗ. Пире Лилия Михайловна вӗрентекен чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, илемлӗ ташши-юррипе паллаштаратчӗ, хамӑра юрлама вӗрентетчӗ. Тата эпӗ сӑвӑ калама тата сценкӑсенче выляма юрататӑп. Халӗ университетра иртекен мероприятисенче те хастар хутшӑнатӑп. Хам чӑваш хӗрӗ пулса ӳснишӗн мухтанатӑп. Чӑваш халӑх Тӑван чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси паянхи ҫамрӑксенче килет тесе шутлатӑп. Пӗтӗм тус-тантӑшӑмӑрсене, чӑваш ҫамрӑкӗсене чӗнсе ҫапла калатӑп. Тӑван чӑваш чӗлхине, асаттесен парнине, упрамашкӑн кирлине манас марччӗ ӗмӗрне. Тӑван халӑх туприне, унӑн йӑли-йӗркине упрамашкӑн кирлине манас марччӗ ӗмӗрне. Тӑван ҫӗрпин юррине, ҫӗрпин хитре тӗррине упрамашкӑн кирлине манас марччӗ ӗмӗрне. Мана итлеме кӑмӑл тунишӗн тавтапуҫ. Маттур! Малалла вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике Наталья Тихонова, Етӗрне муниципаллӑ округӗ. Чӑвашлӑх Эсӗ ман ачалӑх, паян кунхи ҫитӗнӳсем, пурнӑҫ вӗрентнӗ пур ӑсталӑх, тӑван чӗлхе ытамӗнче. Тавралӑха юрататӑп, ман ӗҫсемпе вӑл ӗшерет. Чечек лартатӑп, шӑваратӑп, илемлӗх чунӑма ҫӗклет. Хам йӑмӑка пулӑшлатӑп, савӑнтаратӑп шӑллӑма. Пиччепеле те мухтанатӑп, Пирӗн ҫутвай тӑванлӑхра анне ман питӗ пултаруллӑ, ӳнерҫӗ ҫепӗҫ ал ӑсти. Нумай ӗҫре вӑл пуҫаруҫӑ, унран чылай вӗренмелли. Пирӗн атте ӗҫчен те паттӑр, ҫемье тӗрекӗ пуринчен. Тури ӑна нумай вӑй патӑр, вӑл ҫирӗп пуртӑр ҫӗршывчен. Ҫемье тени чи хаклӑ пурлӑх, ҫемье пуласлӑх ҫутӑ. Эп ҫавӑнпа ялан хаваслӑ, ялан пуласшӑн эп маттур. Вӗренӳрен тӑрӑшатӑп, туптатӑп лайӑх паллӑсем, юрлатӑп, савӑнса ташлатӑп, куратӑп пур ҫӗрте элем. Шкул пӗтерсен вара чӗпчесшӗн, ташӑ тӗнчин пур енлӗхне. Чылай та анлӑ, хамран килет пурнӑҫласси. Пулӑшакансем вара тӑванлӑх тата черчен чӑваш тӗнчи. Марина Чулак, Пенза облаҫӗ. Мана Марина Чулак тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Пенза облаҫӗнчи, Неверкин районӗнчи, Йӑлкураевӗнче ҫуралнӑ. Неверкин шкулӗнче вунпӗрмеш класра вӗренетӗп, 17 ҫулта. Шкулта юнармеец пуҫланӑнче тата Пӗтӗм Российӑри ачасемпе ҫамрӑксен движение первых пӗрлӗхӗнче тӑратӑп. Пушӑ вӑхӑтра аслисемпе пӗрле клуба маскировка тетелӗсем тума тухатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ волонтер. Марина ятлӑ хӗрсен характерӗнче вӑй-хӑватпа чашлӑх, тӳрӗлӗхпе канашлӑх пулӑрать. Эпӗ ҫакӑнпа килӗшетӗп. Манӑн чунра яланах канаҫсӑрлӑх тиркешет, ватӑ ҫынсене пулӑшмасӑр иртсе каяймастӑп. Тен, ҫавӑнпах пулӗ тухтӑр пулма ӗмӗтленетӗп. Манӑн аннепе кукама юратӑша ӑста, иккӗшӗ те клубра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах пулӗ эпӗ мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче юрласа-ташласа ӳснӗ. Кӑҫал Пензӑра патриотика темипе ирттерекен юрӑсен «Катюша» конкурсӗнче лауреат дипломне тивӗҫ пултӑм. Пенза чӑвашӗсем те чӑваш культурине ҫирӗп тытса пынине ӗнентерес шутпа Шупашкарта иртекен Кемӗл сасӑ конкурса эпӗ икке хутчен пултӑм. Халӗ ӗнтӗ вара чӑваш пикине килтӗм. Тӑван культурӑна юратма вӗрентнӗшӗн, ырапа усала уйхӑнӑхтарнӑшӑн аттепе аннене тав сӑмахӗ калатӑп. Куракансене мана хавхалантарма ыйтатӑп, тӳресене чӑтӑмлӑх сунатӑп. Хама шанса панӑ ҫивӗч эпӗ тӳрӗ кӑларма тӑрӑшӑп. Сцена ҫине вунулттӑмӗш номерлӗ пике васкать Ангелина Чураева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Пурне те хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам! Ҫитрӗм эп ҫут тӗнчене Ҫӗрпӳ тӗрӗ ҫӗрӗнче, Йӗпреҫ Ен районӗнче, Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче, Улӑх урамӗ варринче, атте-анне ҫуртӗнче, Чураевсен ҫемйинче куртӑм эпӗ ҫут тӗнче. Сисмесӗрех шӑвать кун-ҫул, унтанпа иртрӗ 21 ҫул. Пирӗн ҫемье пысӑк мар. Атте, анне, эпӗ те шӑллӑм. Аттепе анне юратса мана хитре ят Ангелина панӑ. Ачаранах юрра, ташша эп кӑмӑллатӑп, сцена ҫинче кӑтартатӑп. Спорт вӑйӑсемпе туслашрӑм, волейбол, баскетбол юратсах вылятӑп. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнсах тӑратӑп. Халӗ вара эпӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер тата музыка факультетӗнче тӑваттӑмӗш курсра пӗлӳ пухатӑп. Юлашкинчен вара туссем, юлташсем, тӑвансем, хаклӑ кураканӑмӑрсем, хаклӑ жюрисем ҫапла калас килет ман. Пӗрне-пӗри хисеплӗр, йывӑр чухне ал парӑр, ырӑ сунса ӗмӗр пӗрле пурӑнӑр. Тавах. Халӗ вара сирӗн умӑрта Евгений Николаев. Ҫыпса кӗтсе илер. Hey, Яра! Шӑкӑр-шӑкӑр ҫурикӗшӗ юхса килчӗ, выляса парнелерӗ юрӑ-кӗвӗ пур кӑмӑлтан ырӑ сунса. Янтра юрӑ, янтра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑм, тус-тӑванӑм пӗрле ку. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янтра юрӑ, янтра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑм, тус-тӑванӑм пӗрле ку. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Ява! Hey, hey, ява! Hey, hey, ява! Хурсем сӑрине, шывсикие, кӗвӗлине, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, савӑ юрӑ ҫав тери. Янтра юрӑ, янтра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑм, тус-тӑванӑм пӗрле ку. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янтра юрӑ, янтра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑм, тус-тӑванӑм пӗрле ку. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Юрӗ-кӗвӗсен ӗмри пултӑр таса, янрать чӑваш юрри, пурнӑҫ илемне савса. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла, юрласа ташласа савӑнмалла. Янра юрӑ, янра юрӑ, юрӑ ю, тус-тӑванӑ, тус-тӑванӑ пӗрле пул. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ. Юрӑ ҫӗклет, юрӑ ҫӗклет кӑмӑла. Юрласа ташласа савӑнмалла. Юрласа ташласа савӑнмалла. Юрласа ташласа савӑнмалла. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, Евгений Николаев пулчӗ сирӗн умӑрта. Пирӗн вара Раҫҫей чӑваш пики 2024 конкурс малалла пырать. Пике сумӗ ҫынна итлеме пӗлсе тӗрӗс хурав панинчен те чылай килет, ҫапла вӗт? Тӑваттӑмӗш конкурс вара ыйту-хурав конкурсӗ. Пикесене сцена ҫине тухма ыйтатпӑр.